Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni diɣ ɣer-wen. Akka ala tettwalim, c'est un gâteau, voilà, ur yettewwa ara, c'est les gâteaux. D ttewḥid, d ttewḥid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim amek i t-id-xedmeɣ. Tebɛet-iyi-d. Et voilà, dagini ihi, acu ḥwaǧeɣ di tazwara, ad ṭṭfeɣ lkas, lkas, walit dagini xedmeɣ-t bombé, la poudre la chantilly. Acu ara s-rnuɣ dagini? Kif kif, lkas-nni, lkas-nni mi dagini ur t-ttaččareɣ ara mliḥ. Ur t-ttaččareɣ ara mliḥ d aman, win yebɣan ad t-ixdem s uyefki, ad t-ixdem s uyefki. Nekk, je préfère s waman. Voilà, ihi, ad t-id-saliɣ. Et voilà, walit amek i d-yuli. Ah, d ttewḥid. Et voilà, ihi dagi tura tagi ad tt-kkseɣ de côté, ad ddmeɣ ayen nniḍen. Et voilà, dagini, acu sɛiɣ? Bon, ad ṭṭfeɣ ayefki, ayefki normal. Dagini nekkini ad sxedmeɣ les gâteaux-yagini. Voilà, tagi ara sxedmeɣ. Dagini ad ṭṭfeɣ le papier cuisson. Oh, le papier transparent. Donc, papier cuisson, derwiceɣ kan. Nesderwic, dayen. Ur d-yeggri deg-neɣ lmux, ur d-yeggri deg-neɣ leɛqel. Allah, yefka Rebbi kan leɛqel d ayagi. Voilà, ad t-nqerreb bien. Et voilà, akka la tettwalim, ssiɣ-t-id dagi. Dagi ad s-zwareɣ. Voilà. Ad qerrbeɣ kan akk akka. Ad zwareɣ la chantilly-nni d-suliɣ akken. C'est pour ça wen-nniɣ ad zwaret lkaɣeḍ. Yerna après ad s-nernu sufella dagi, c'est juste kan ɣef lqaɛ-nni kan, les gâteaux-yagi-nni. Après ad s-nernu si d-nḍewwer arkelli. Tagi kan d nekk kan i tt-id-yernan seg uqerruy-iw. Maɛlic. Voilà. Voilà, c'est juste kan bac akken ad s-tezwireɣ i d-nniɣ. Hata, ad t-id-kkseɣ akka de côté. Ad d-uɣaleɣ alamma d les gâteaux-nni. Dagi les gâteaux-yagi, parce que les gâteaux-yagi, des fois, ad tt-nettawi-tt-id texdem, ur ken-ɛniɣ s tmerẓiwt. Voilà, dagini, c'est juste teskecmet-tt kan akka daxel n waman, ɣiwel tekkset-tt-id. Parce que teẓram amek lxedma n Lezzayer-nneɣ. Dqiqa kan ad texdem. Voilà. Ad t-id-awiɣ akk akka. Voilà, ad d-rnuɣ dderra tis snat. Tawa ur ttarraɣ ara ar daxel, ad ɣellint ar daxel. Voilà, ad d-rnuɣ wis tlata akkagi. Voilà, xedmeɣ-t-id ihi, twalam amek i t-id-xedmeɣ. Tura ad rnuɣ le double akk sufella n les gâteaux-yagi-nni. Ma yella tesxedmem les gâteaux-nni tizuranin, akka. Sxedmet kan yiwet. Ma yella akkagini, tigini rqiqit, rqiqit, ha. Rqiqit, ay axir bac akken ad d-tban, tura ad twalim amek ara d-tban, bien, c'est mieux. Voilà. Ad t-id-ɛawdeɣ akk ihi akkagi. Voilà, ad t-id-rnuɣ akk akkagi en double. Et voilà. Dagini ad ṭṭfeɣ tabanant. Voilà. Yani dagi tura s-id-gezmeɣ akka. Voilà, xelfeɣ-as-id di tayeḍ. Wi yecqa. Nuɣal akk d tifawtin. Voilà. Hata. Twalam-d amek? Ad ṭṭfeɣ akkagi, ad s-id-xedmeɣ akk i dagi diɣen, dagi d akka. Ad tt-id-ḍluɣ akk akka. Voilà, d les deux côtés, ad s-id-nexdem akka. Tura ad neṭṭef le papier-nni. Yani wagi ma qqaren medden akl xafif, xafif ḍrif, ha. Ad t-id-ṭṭfeɣ akka, ad t-id-awiɣ kan akka s leɛqel ilaq. Voilà, tusma ad xedmeɣ kan nnefṣ n les gâteaux-nni, yiwet n lǧiha-nni kan, ha-tt-a. Parce que dderra-nni n les gâteaux ad d-truḥ akka, talemmast-nni ad teqqim akka, wagi le côté-agi nniḍen diɣen takit, ad t-id-awiɣ akkagi. Hata. Voilà. Hata. Twalamt amek i t-id-wwiɣ? Semḥet-iyi kan, ur ẓriɣ ara ayɣer ulac tafat ass-agi. Ccɣel-iw amezwaru, ilaq ad d-aɣeɣ aportable. Voilà, hata. Aha. Voilà, tqeɛdeɣ akk akkagi. Tura ad twalim amek, bon, mi ara yexdem irkelli, ara d-iffeɣ iwenneɛ. Voilà, je pense akkagini ay axir. Ad twalim mliḥ akkagini acu ara s-xedmeɣ. Voilà, ad s-geɣ, ad s-kkseɣ lkaɣeḍ-agi. Ad s-t-id-kkseɣ kan akkagi, après ad s-t-id-kkseɣ irkelli s tmeqsin, yeshel, après win ukessar ad yeqqim. Voilà, dagini ihi tqeɛdeɣ akk akka. Ad s-geɣ ad t-ɣummeɣ akk. Voilà, dagini xedmeɣ kan akk akkagini, voilà. Ad sen-tfakka taferciṭ, ur ɣilen ara Rebbi alamma yella lisse. Ur nestufa ara ad nellisi tura. Voilà, c'est juste kan akka i d-nesɛeddi kan akka. Lmuhim, lmucaraka, voilà. Voilà, nekk ḥemmleɣ akkagini. Voilà, dagini ad d-neṭṭef win i d-yugaren akkenni. Ad s-nexdem akken i ɣ-ihwa. Yeɛni kan akkagi kan ata. Ha. Ad d-nexdem kan akk akkagi, voilà. Ad t-id-ndikuri cwiya. Voilà, dagi ad s-id-xedmeɣ kan akkagi. C'est juste kan ad yicbiḥ kan ma ad t-id-nessers d aya. Ad nesḍemɛ arrac yis ad ččen. Yerna kan arraw ur ḥwaǧen ara la décoration. Sers-asen-id kan lḥaǧa, Ṛebbi iḥerz-iten. Voilà, dagini nekkini sɛiɣ ciṭ n lluz effilé. Ad s-t-xedmeɣ kan akkagi sufella. Juste kan di lmenḍer lxellab kan. Voilà. Sid-mectiɣ kan akka. C'est juste yegra-yi-d kan di les gâteaux, hein. Umi xedmeɣ la commande n les gâteaux, d netta i t-id-yewwin yeɛni. Mačči nekk i t-id-yuɣen, mačči nekk i d-yuɣen lluz. Hata wa ɣali. Voilà. Walit acḥal yecbeḥ. Alamma amek i d-yeffeɣ. Voilà, ad t-id-serseḍ. Aha. Yecbeḥ nezzeh, nezzeh. Ihi tura ur zmireɣ ara ad t-tuciɣ, parce que mazal ilaq meqqar 2 sswayeɛ yelhan daxel frigidaire, bac akkenni les gâteaux-nni ad tuɣal am la génoise. Ccɣel ad tefsi, ad tefsi ccɣel la crème-agi-nni diɣen takit ad teṭṭef iman-is. Voilà, akka cwiya, ad t-ǧǧeɣ, nniɣ-d akkagi, ad t-rreɣ s afrijidir, 2 sswayeɛ yelhan, 2 sswayeɛ yelhan, ad t-id-negzmet ensemble. Et voilà, atan ihi, nniɣ-as rǧu ad t-id-gezmeɣ skud ur d-wwiḍen ara, a Rebbi ḥerz-iten warraw-iw. Lukan i d-wwiḍen warraw-iw, lukan llin warraw-iw deg uxxam, tiɣiddem zemreɣ ad ǧǧeɣ daxel frigidaire lḥaǧa, ad uɣaleɣ ad tt-id-afeɣ, ad tt-id-afeɣ ččan-tt akk, hezren-tt. Wellah ma ẓriɣ acu t-xedmeɣ la dernière fois. Icba-yi-d Rebbi waqil d le flan. Xedmeɣ-as-id la vidéo, xedmeɣ-as, teẓram, il faut voir, ad teẓram amek i t-id-filmiɣ akk. Ǧǧiɣ-t, nniɣ-as balakut anda t-tettucim, anfet-as ad yeṭṭef iman-is daxel n frigidaire, ad t-xedmeɣ. Asmi i d-ruḥeɣ, ufiɣ-d wwin-t ar texxamt i tlata yid-sen, a Rebbi ḥerz-iyi-ten, a Rebbi di leɛnaya-k ḥerz-iyi-ten. Ufiɣ-ten qqimen-as. Ufiɣ qqimen-as, qqimen-as i tlata yid-sen. Ḥader ad tɣiddem ɛerḍeɣ-t wala d ɛerḍ. Nniɣ-as, nnaɣ a tarwa d kenwi ad t-teččem. Meqqar ad yi-teǧǧem ad t-id-filmiɣ. Qqaren ɛawed-it-id. Eh ben voilà, nniɣ-d ad wen-t-id-gezmeɣ. Voilà, syiɣ ad t-id-gezmeɣ akkagi. Hata, ad d-awiɣ kan ad t-id-ddmeɣ. Voilà, yeɛni bɣiɣ ad twalim amek i d-iffeɣ si syagi, si leǧwayeh-agi. Waw! Yeffeɣ-d d ttawḥid. Bon, walit amek ara d-iffeɣ si daxel. Hata. Dagini, ad d-awiɣ taɣenǧawt. Ad t-id-negzem lwaḥid. Ad twalim amek ara d-iffeɣ akkagi dagini. Walit-tt-id tura. Aha. Oh là là. Ad s-tiniḍ s la génoise, voilà, ad tessettem, ad itteddu lbanan-nni. Aha. Ma nniɣ-awen d ttawḥid, d ttawḥid. Et voilà. C'est un dessert simple, dqiqa ad t-id-txedmeḍ. Ur iwɛir. Mi ara yili yesɛa walbeɛḍ ssehra. Illa wi t-id-yusan, qbel ad txedmem imensi. Yeshel les gâteaux, mačči alamma d les gâteaux-yagini. Azal ad txedmeḍ la génoise, qdec, qdec yerkulli. Ay axir kan xdem-it-id akka. Yeɛni la farce akkagi daxel, ayen tesɛam. Ma d tteffaḥ, ama d ččina, ama ayen i wen-ihwan, ad t-id-txedmem. Et voilà, ha-t-aya ihi. Ssarameɣ yeɛǧeb-awen diɣ wayagi i wen-d-wwiɣ ass-agi-ni. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda.